Негізі Али біздің бағдарламаның жаңа бір дәстүрі пайда болды. Дәл осы бағдарламада бұл дәстүр сенен бастауын алып, құдай қаласа, болашақ бағдарламаларда жалғасын таппақ. Айтып кетсеңдер, әріптестер. Али, сен бағанан бері осы бағдарламаның барысында бізбен ана диванда сөйлесіп, осы жерде билеп ән айтып жатқан кезде біздің Сәбит есімді суретшіміз сенің топ тура дәлме-дәл суретіңді салды. Ал былайша айтқанда ол жай ғана сурет емес, былай әзілді карикатуралық сурет десе болады. Мінекей мынандай сурет. Құсай мекен? Қапалақтай сурет ұстар! Е, менің ойымсы негізі мойынды туры келтіргенді. Бұл негізі
болашакка деген тилек кой. Эртең 20 жылдан кийин авторитет жыйнап семирип кетесиң деген ойдагы бул. Бассы сырга менен шляпы уксаса, калган барлыгы болашакта уксап кетет. Кош бөттөрүңүз менен. Бөттөрүңүз менен сизге. Али Окапов, ту кол шоколад бағдарламасында. Сіздермен ту кол шоколад.